Hur är Nyt oli parempi, hyvä. Hyvä. Oi, nyt oli hyvä. Hyvä kakkosveto, muista kiihdytys sinä reisit. Hyvä, nyt meni. Kakkonen nyt. Hyvä. Hyvä. Ja pidä, hyvää, hyvää. Pidä. On. Kädet suorana, älä vee käsi. Hyvää. Hyvää. Rajusti vaan. Ylös, hyvä.
hyvä. Hyvä. Hyvä. Hyvä. Hyvä. Ofta och tryck i sprit. Gott. Aikki. Paina ylös, paina. Helppo, hyvä. Easy. Hyvä. Come on. Hyvä. Hopp! Puste rolig. Trykk under. Ja, hold.